وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fatar My sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde Hábcar fata. 935 hijrit Hábcat musolman ólor siyasi mamela zettót mazé húde zahér ói giyé goi, toi héttót mazé tará hére háñttan islami sultanotore kaim goijjíl de híinor dhake Aksum namor ekkán kiristan sultanot moujud accíl, ziyánore niki tará darul hókumot banaiyé. Tará musolman ólore ducmoni target goríyore dinor babute gumra edde ar tarár uore tong nozori musollot gorát accíl. Híndilla lagatar beca-beci musolman mujahidin hókmoran ókkol guzoijjíl de híinor bútottun aksir issá hókmoran ókkol moidani jongot mazé nakabil accíl. Zettót mazé niki ekzon hákem nakabil sábet óito, toi héttót mazé híbar zagar mazé arekzon aito. Ahér kar hókumot gán Islamor dhoóñr ek bahádur komandar Imam Ahmad Jarran rohimahullár átot mazé aiyóre foóñiccé goi. E azim imam óiye deikké de híbiye ekkán komzur islami riyasotor kiyadot gorér, ziyáne kiristan ókkolore jiziya adai goré, ziyán niki islami taalimor bilkul mukálif. Hétolla buli tañí musolman ólore jihad fi sabilillah torof dhakiyóre taráre mozbut gorónor kucíc adde ar tarár dilot mazé jihador jozbare foida gorí diyé. Tañí Hábcar tamam islami sultanot ókkol ginore ettehad gorónot kamiyab óiye. Híyar baade tañí nasara ókkolore jiziya donottún inkar goijjé, ziyánor zoriya tará dunu dháiyor dormiyanor mazé sokto larái cúru ói giyé goi. Imam Ahmad Jarran rohimahullaye nizor dhoóñr mehárotor zoriya tamam islami kobail ókkol ginoreyó ettehad gorónot kamiyab óiye. Ar taráre loiyóre dhoóñr uggúa islami jihador kuwotore tiya goráiye. Híyar baade tañí jihad fi sabilillar elan goríyore Hábcat mazé ekkánor baade ekkán cóor ókkol musolman óle fotá gorá cúru goijjé. Ar kiristanor cóor ókkol gino zowal ówa cúru óiye. Yahá tok ke tañí Hábcar mazé ar doine asór felonor zoriya beca-beci Hábci ókkoló Islam kobul gorónot kamiyab óiye. Ar tarár dhoóñr uggúa fóuji komandaró tar fóuj ókkol cóo Islamoré kobul goijjé, ze dháiwar teedad niki 20,000ot zaiyóre foóñiccé. Musolman ólore cékosto diyóre rakíbar folosit kamiyab ói nofaré de hétolla buli kiristanor baccáwaye tar musibotot foijja fóuj ókkol ginore joma goríyore dhoóñr uggúa fóuji jomaatore loi musolman ólor torof rowana óiye. Baade tará dunú dhái zettót mazé mukámuki ói giyé goi, toi héttót mazé musolman óle nizor hímmot adde kurbaniré zahér goijjé. Ar hétolla buli Allah taalayó nizor mumen bonda ókkolore modot goijjé. Aksir hissá kafer ókkol mori zoonor baade Aksumor rastagán fotó óiye. Ar musolman óle Aksumor uoreyó nizor hókumotore kaim goijjé. Allah taalaye endilla gorí nizor bonda ókkolor sáñte fotá ar taakotor wadaré fura goijjé. Sámne soft fotár boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.